chicken lu ran sa ri bo no chicken lu ran sa ri le mu pinya tin pe de chaung de khu lu chin la ba chaung le so ro bo ro pasan ni le lu ni lu ma bi yu ti la bo ro ma khu chin ma ma lou nai de lu bo wa a khu tat nai da le lu da bo no bo ro a lu myo pasan ni yo pyo pe lai lwe lwe ya lwe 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 a tong cha de so yin ma kaung tat ma de kin no lu ri yo a chou shi ye a lu de a nyai lu chin bo no bo ja bo a lu ကိုယ်ကဒရင်းရတော့အများကြီးရှိပါဒရင်းနေတဲ့ကနေတခုကတော့အဲ့လိုဘုန်းကြီးကြောင့်ကြီးပေါ့နော်အရန်ကမှကြီးကျယ်ခမ်းထားတဲ့တပည့်တဲ့ဘုန်းကြီးကြောင့်တချောင်းသူ့ကျင်တယ်နော်ဒါတန်ဃာတော်တွေဘယ်တန်ဃာတော်မဆိုပါတုံးဆောင်မှုပေါ့နော်ဟိုလှူကျင်တဲ့အဲ့တော့အဲကိုယ်ဒရင်းတခုလည်းပါနောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့ဟိုအခြေခံလူရန်စားတွေပေါ့နော်အခြေခံလူရန်စားတွေလက်မှုပညာသင်ပေးတဲ့အကြောင်းတခုလို့
ပြောပေးလိုက်ရင်လွယ်လွယ်ရရင်လွယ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 ်အသုံးချတယ်ဆိုရင်မကောင်းဥမာလမ်းပြီးမှာစင်းရဲဆိုပြီးကလေးတွေရင်းတော့ငွေဟိုးရင်တော့တောင်းတယ်တောင်းရင်ပူရတနားကြီးပေးရပေါ့နော်နောက်ပိုင်းအဲ့ဒီဟာမားနေရဆိုတော့တည်လာအဲ့အဲ့တော့ဘာလို့မလဲဆိုတော့ပူတို့ဒီဒီကြောင်းကြီးတစ်ခုပေါ့နော်အဲ့လိုလုပ်ပြီးတော့တကယ်ကိုလက်မှုပညာသင်ပေးမယ်အဲ့လက်မှုသင်ပညာတွေကိုလည်းမြန်မာကနေပြီးတော့မ
ตัวเนี่ยเนาะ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 เ
lungeri, lungeri or lugirio, the chicken lunas I draw a low pool lame bono, low she lame, a lumu high luchin. Being a dozen APCDO, young be the zigo g, the chetan china. Tamadigan or do they joshi a loot in a luchin on. A quarrel, Dilumuba, Bora, a good son, Lume, his solos, or the end, or Chamelua, boy, boy, and come, Yamali, near Peshi, Yamali, or near the shore, get other, or over Chamebo, and you put in a shout day and Niba Lauci, about day and Niba's alabo, no, about good as alago, Chamez, as Zidi by Dwa, Dabio, or Lia Chuya, Banagon, Cheddar, when I'm willing. ရှင်းနိုင်ွယ်လောက်တည်းဆက်ချက်တာညာဆက်တာနိုင်ပြီပေါ့နော်ချက်တာတွေရောပြင်ဆင်တာတွေရောဝယ်တာတွေရောဖားတွေရောညာတွေရောတော်တော်ဟိုဟိုပင်လန့်ပင်မန်းနေပေါ့ဒါပေမဲ့အရင်လည်းပြောတယ်အခုဟိုကိုကိုကိုယ်ကိုယ်တိုင်းချက်ပြီးတော့လှူရတာတော့ပြောဆုံးပဲပေါ့နော်ပြီးတော့လှူနေတဲ့အချိန်မှာလည်းကိုကကုတုအနေနဲ့ကျွေးမိအောင်လှူပြီးွားတော့လဲစိတ်ချမ်းသာတယ်ဟောငါအရင်ဟိုမှာဟိုမြတ်တဲ့အလုပ်တစ်ခုလ
Oridune Telino or Abu Yeno or Yara, one of Kunabine, Brunet Nenele, Godet Nene Mayadi, the MBD Maro Yanebo. So I range you wherever that day, Lungu in it. Pasani nebo, Lurawa, Lu, or boy at the chinio, range you look Tare Ludan Kunguva, Narukova, Lubu, Mien and Lubin it, and Abio, Bojarama at Mango, Legitu Tene, Druabo, Yungi, Lu added the down for Abu. ဒီပတ်စံနေနဲ့လှူနိုင်နေပေါ့နော်အဲ့တော့ပရိသတ်တွေလှူပါအဟိုတာရုခေါ်ပါလို့ပြောကြပါမယ်ဟုတ်ချင်တာဂျာထဲမှာအဲ့လိုဟိုလေးလှူဒီဟာလေးလှူနေပါနဲ့ရဆိုရင်မြေတွေအမဟာဝိဟာရမှာလည်းကျောင်းမြေလှူတွေလည်းရှိရဆိုချင်းနေဟိုချင်းနေအဲတကူဟိုဘောနော်အဲ့လိုတုံးသိန်းနဲ့တွေ့ရဆိုလို့ရှင်တော့ဘီကိုဗစ်ကာလအတွက်မှာသိန်း 20 သိန်းဆိတ်ဖို့သိန်းတော့အဲ့လိုလှူတယ်တော်တော်များတယ်ဒါတော့ကိုအတက်နိုင်တော့မဟုတ်အခုလဲဟိုမင်းကုန်းမှာပိုးနဲ့ဟိုလဲဟိုအိမ်မှာဆုံးဖိဖိပြီးတော့ဗောနော်လှူတဲ့ဒီဥစဉ်နေဥစဉ်နေရနေပြီးတော့အဲ့ဒီမှာတဲ့သူတို့ကတော့ဟိုသူတို့ကတော့အကြောင်းဟိုလှူခံတာတော့မဟုတ်ပါဘူးလှူမခံပါဘူးအဲဒါပေမဲ့ဟိုအဲ့မှာဟိုဘုန်းကြီးတွေဆာတင်နေတယ်ဗောနော်ဒီမြတ်စွာဘုရားတရားတော်တွေကိုတကယ် တင်နေတဲ့တင်ကြနေတဲ့ဘုန်းကြီးရှိတယ်အဲ့မှာလှူခြင်းလို့ဆိုရှင်ဒါအကျိုးကုသိုလ်လည်းညားတယ်အကျိုးလည်းညားတယ်တဲ့စာတင်တဲ့တန်ဃာတော်တွေကိုလှူခြင်းဒကာမကြီးလှူလို့ရတယ်တဲ့ဆိုတော့ဟိုတရားစာပေါ့နော်တသိန်းခွဲလှူမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလည်း
phong sát bia lưu ba, ai hả lẽ tao bây giờ đi lưu ba luôn, quan thảo ba luôn. Bố cho lưu đâu lưu đi tiệm bảo lưu biểu à lấy số, bố lưu đấy lưu đi công luôn lấy, bố bớt xanh đi bảo hộ, bố bớt xanh đi bảo hộ đào bảo nó bố chỉ giả rồi bố bớt xanh đi bảo, tại mẹ bây giờ đi tao xin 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 bia giả cái này bớt xanh này, à rồi bây giờ đi biểu gì chứ na. Ay nga bố tao xin lấy ông à rồi apê này, bố xin đi à rồi nã thằng này, bố xin đi rin chú về này, ai chơi mà bố anh này bây giờ biến lưu đấy, bố này đủ lưu quân giả đấy số đấy. Sekali, kudu, bukan? Taru kena buat pelajar awak. Bukan malu, lu bawa ni apa? Ni apa sih? Bukan macam, ni macam apa? Ni lu lagi, lu itu le, ni apa? Kaca ni apa? Bukan, ya, kuni lu le, sebiji, phong ni sebiji. Kau ni lembut juga. Pasal, lama lah kau bawa, alu, natau nu baru, tatau natau bukan? Yang ini jilu wa aku ni tahu macam mana, pelai. Kalau ni tu kalau tempat jam tu kau mampir betul, kalau berumah no mampir oli no. Atau lepas pelai dia, kalau teruk kaki pelai, kau dah lupa mampu. Emeh kalau takah takah so no kalau mampir macam apa, tu apa lulu mana kalau mesti. Emeh tak kalah so no tu yang kaki pelai lo tu anak anak ni lah, mana buat anak tu lah tahu nawe, aku ni tahu nawe sebab ni. Anak buat alam ni, luar hari ya. Nampak cah luar ni leh nyai ber. Kaya, ai lembih masa tu, tu tua ni lah tu leh. Siapa luar ni? Mian pi life tu leh. Ai tu leh nyai ber. Sama, ai dia kata lah. Oh, bu pasan ni, bu fan ni pasan ni so, tiga jenis lo. Umah show ber lo deh he solo siapa? Show ber yang pasan ni ya, berita dia pi ya. Alam ni buat no. Time, bu fan ni, makan fan ni oleh bu, yang cile, cie tu leh jenis. Tapi bu fan ni alah bu, alam ni, lapi hai si dia, biar biar umah. Also, bu tu mian dia pi ya so, biar kumpul ni tu semua solo. Bu alah yara ini biar biar. Bu fan ni so, bu lau cile so, alam ni, mungkin ane biar. Yosi ni beri, Yosi tu lah belakang macam ni, macam cak Yura buat ni, aduh, kau cak dia hal aku Yura, sauli beri, yang cak dia, apa ni beri lah Yura aku Yura, nampak aduh, oh sahabu so imut di, ah tina ni baru so bongai cina bawa, nampak fani, nyai beri dia, kaca ni paham aku fani, cakup kau nak down, nampak cakup kau ni beri dia bawa, apa ni sahul bawa, so, bu fani le bu yang cerita ni, bu sih ni apa ya dia, bu lasang dia ni beri, kaca ni tu lo, ngah mabih bawa ni. Aye, anak le, ngah aku punya pesan ni, wu nenek lu layak, alor amian jual isi, tapi ni di sini di, wu chicken, abe, ni lasang ni biar fan ni le cukup mai, biar tu rumah pesan si di pesan, macam si di pesan, tu rumah pesan macam ni nama, wu chicken ni kuih bayi pesan suvi abe ya, wu mawa, wu cuma so, tapi ini lo, tapi tahun biar la, tapi tahun biar lu terko, tahu mula. Tetapi masih ada yang ngaya biar lu bukti tamu tawar, masih ada jari biar lu tamu tawar, mana? So aku faham ni oleh yang jitu mah, boleh nyai ada siapa, biar cuti le nyai. Ha, tiada mah, alam terlepas sini dulu, balik. Kau jadi kau ni lumba yau, alam kau bawa injen, kau ye di lupa si kulong, ini jangan ni, biar biar susah ni, sejalan dengan ame. Sah, jika lo sah tau bo, sah tau senbiya me, sah tau senbiya me, si cinta me, bono yoga kenwe biu cama ini kau ni me, alu soye, alon tu, aku kopi susu nadi le, tu pih biso ane kopi pih mawa le, kopi alu me aku, tu awa pih biso, tu cah yoga alu me dia mula, tu awa maybe si jo yoga si le, ngah pih cama pih mawa, hado mula, aku bawa pih bu, aku aja lo tu, jual me dan sah me yuyu tu pih nai ne, so lo di cah ma, kau ma, kau ma dia si lo sen, ngah teh lo. ตัวมีเอาลูกว่าอะไรเราเมียแต่เดือนเช่นเนี่ยคือปัจจุบันตัวชูสีเนี่ยปัจจุบันเนเน่เราชี้ใจได้ไหมอ๋อเราพี่มันไม่ติวอนาคตกูเนี่ยนัวมันจะเอาเนี่ยนัวแบบพี่เดียวไหมบุบบุบเลยบุบสู้สู้เลยบุบมาเลยเชียวเนี่ยปัจจุบันเนี่ยสู้เขาเนี่ยพาลงมาเลยโอ้โหปัจจุบันสู้เลยทำไมไม่ว่าแต่เนี่ยเราสานอะไรมาเลยแต่เนี่ยทำไมนั่นน่ะล่ะต้องนั่นล่ะคุณเอาไว้ใช้เนี่ยส่วนนั่นเป็นสานอะไรเนี่ยเลยโอ้เราไม่ใช้สานอะไรมาบุบ เราอาจจะรู้ง่ะรู้ไรไหมสุดเลยสิเลยเนี่ยอารมณ์รู้เลยรู้ว่าปุ๊บปริตรีเอาพิพิธทำให้จีอินเดียวจีนี่เรารู้เลยก่อนแล้วบ่เนาะนี่จะยาที่ล่าเช่นเจ้าเนี่ยคงยี่เจ้าเนี่ยรู้ไหมว่ามีบ้างไหมกะเลยเจ้าเนี่ยดิฉันมาตัวรู้อารมณ์สองพิจารณาแล้วไปพิพิธบ่เนาะก็รู้ในแต่เราบ่สันนิษฐานรู้ในสันนิษฐานรู้เลยแต่เมื่อวันเมื่อตอนเนี่ยก็อินนี่น่าต่อยมาบ่ยังสิ่งนี้เรารู้เลยชีวิตเช่นก็อินเนี่ยสันนิษฐานเรื่องเราจุด
sharing is caring เนี่ย sharing is caring sharing is caring ဆိုတာမျှဝေခြင်းဟာခင်းစိုက်ခြင်းပဲဆိုတာအလုံးမျှဝေပါတရားနဲ့တရားချစ်ခင်ခင်နဲ့နေပါဒီချိန်မှာတကယ်လို့အဲ့နေတဲ့တိလာရှင်ကြောင့်နေဘုန်းကြီးကြောင့်နေကိုလည်းလူပေးပါလို့ပို့လဲထပ်မှန်ပြီးတော့ပြောချင်ပါတယ်ဟုတ်